MCT, medium chain triglycerides. Tungod kay may ara, ang aton D3 may ara sang gitawag extra virgin coconut oil. Tiining MCT, Sir Boy, ginastimulate niya, ginasuportahan niya ang gitawag hormone production. Ang hormone nga naga-include sang gitawag appetite controlling hormones, no? Such as leptin, kag ghrelin, kag cholecystokinin. Imagine ba, kung kontrolado, ginastimulate niya, Sir Boy, meaning pa, may time nga, mahambal siya, ops, untat na, busog ka. Mahambal man ang ang isa ka hormones, ops, makaon ka na. Ang importante, di kining misili nga, ops, hindi, sobra na, busog ka na. Amo yung pinaka-importante, Sir Boy, kaya may yara mga kuan mo, kaya kaon mo, gutom ka, makaon wala ka na niya hormones, kaon na lang nga, kaon ka. Importante ni siya para sa gitawag healthy body. Hindi ka dali ma-obese, hindi ka dali ma-overweight, malayo ka sa high blood, malayo ka sa hypertension, malayo ka sa cancer. That's why wala lang kakabalo nga sa imo nga inom adlaw-adlaw sang D3 Bio, wala ka diabetes, wala ka nagka-cancer, wala ka nagka-balatian tungod kay nga man kontrolado ang bugat o ang timbang mo. Kay naka D3 Bio ka adlaw-adlaw. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumago sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. So ang D3 Bio, hindi lang kaya makapatay sa virus, no? Hindi lang kaya makapatay sang kagaw, kundi pati fungi. Ang fungi, paborito ya ginipuyuan ang aton nga mga panit, ang mga alagyan pasulod sa aton lawas, no? Ang sa mga babayi ang ilang flower, sa aton sa mga lalaki both male and female sa baba naton, no? So pwede na magpuyo ang fungi. Kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa ginatawag naton nga mga fungal infections. Kay ang D3 Bio may ara medium chain triglycerides, no? 3 ka medium chain triglycerides nga kaya makapatay sang fungi, ang lauric acid, caprylic acid, kag capric acid. So hindi lang dira tapos ang mahatag nga benepisyo sang D3 Bio. Pagsulod sa imo lawas, himuon pagid ini sila monoglyceride. Ang lauric acid mo mahimo monolaurin, ang caprylic acid mo mahimo nga monocaprilin, ang capric acid mo mahimo monocaprin. Inatanan kaya makapatay sang fungi nga pwede magtugas ang imo pag-ubo, sang imo nga skin diseases, sang imo nga urinary tract infection. So kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa sini nga mga balatian. Going back to kakatambok, isa sa mga paagi para magniwang kadasig, mag-carbless diet ka. Inablang you shed out, kwaon mo tong mga grabe nga carbohydrates, mga matamis, tinapay, noodles, pasta, miki, bihon, kanon, jutayon mo na. D3 Bio. Oo, galingin ulo mo na, kaya kulang ka sa energy. Pero kung ga D3 Bio ka, ang D3 Bio ga provides mo sang alternative source of energy to your cells. That's why nga kung ga Jita ka, dapat ga D3 Bio ka. Namiya Jita, tubig lang ang tubig, tapos D3 Bio. Mas dasig ka man, no? Hindi ka mag-hypoglycemic. Ginkagat ka sang lamok, ginkagat ka sa mga sapat-sapat, no? Ano imuon mo, kwa ka sa D3 Bio. Ang D3 Bio nga, iputang mo, ihaplas mo sa imo skin. Kaya ang D3 Bio may anti-inflammatory properties, may ginatawag pa anti-priotic, no? Anti-priotic nga properties, which is really good against skin bites, no? Ang kung ang alternative mo sa corticosteroids nga ointment, butangin na sa D3 Bio, makuha na yun ang katol sa mga insect bites. So amo na ang bintaha kung adlaw-adlaw ka sa nga gainom D3 Bio. Hindi lang nga makontrol mo ang kagaw, hindi lang makontrol mo ang virus, bakterya, kaya pa niya mamligan ang madamo pa nga mga kaayuhan kung ikaw adlaw-adlaw gainom D3 Bio. Wow, right? D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines.
radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:07 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di Superior Antioxidant. Ang ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ang ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saburuso. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakifoy! Kumusta na kamo da? Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon sa aton sining palatuntunan. Ang 11 Mbps. Kumusta kamo da? Excited na kamo? Wow, naton ng update naton sa aton nga newsroom. May kang tanan sining Miss Universe na ginahiwat dito sa Thailand. May mga update kita subong ha. Update kita, update. Oh, kampiyon na, kampiyon. Ano, top 5 ng Pilipina. Check naton si K5 Wayne Sirodo. Wayne Sinieres.
K5 News Center. Naton mga ka-K5 ha. Standby kay top 5 na. So, kampiyon kabay pa kung tani nga makuha naman ang Miss Universe. Kaya nga ikapila na ni siya, ikalima na, kung matabo. Ang top 5, Thailand, Philippines, Venezuela, Mexico. Ano ni mag-pronounce ang mo ni nga si K5 Wayne nara. Ay kwaon nato ni si K5 Wayne Sinyeres. Aton sining koneksyon sa aton sining K5 News Center. Mga update naton subong no. May katanan sa Miss Universe. Makuha naman na yan sang Pilipinas. Ikapila na ni gani K5 Wayne do. Ako do ikaw papilion ko mo. Para sa akon top 1 ka K5 Wayne. Wow. Yes. Ikaw gidan top 1 para sa ako na. Ano katapusan tong nason ano to mo pronounce? Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Yes, Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Saan din sa iyon man? Hindi lang ko sure. May man nato na check kay 5 John. Hindi man malapit sa pututan ha. Layo kay 5 John. Why na belong sa abon nga ano. Pero yes na. May breaking news ka no sa update natin sa Miss Universe. K5 News FM Flash Report. K5 Wayne? Yes na mga K5, ang ginahulat-ulat sang tanan no, nakasulod sa top 5 ang aton nga pambato sa Miss Universe si Maria Atiza Manalo mga K5. Kaga kaupo dya sini amo ang sa top 5 ang gikan sa Thailand, ang sa ang to kaina ang mga K5 John, Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Kaina na budlayan makita mag-pronounce ko ano meaning ako pag-pronounce ko tong Google mo. Hindi na mati lang kita. Côte d'Ivoire. Yes, Côte d'Ivoire kay K5 John and of course lakip man dito kay K5 John. Sabong K5 Wayne kay Laban Pilipinas. Yes. Amo na gani. Laban. Pero kay K5 John ang amo ni ang mabal naton nga do grabe gid ang sambuanay ako na sang ining sang mga nabili niya kandidata kay ang ini sila kay K5 John na belong ni sila sa top 5 hot picks sa Miss Universe 2025 sang wala pa ini patigayon ang coronation night. That's why sa top pick sila nga daan. Yes. Okay. That's why kay K5 John nga ginabantayan gid kung madaog bala ang aton nga pambato si Maria Atiza Manalo. Okay, so Maria Atiza Manalo ang aton sining representative from the Philippines. So, ikapila na ni gani kung makuha, sample makuha bi kalima na ni. Yes, ikalimang corona sang Pilipinas kay K5 John. Ito ang pinakulihito si Catriona Gray, yes, no? dugay na. Oo. Sila magyapon ni Kwan, boyfriend niya bla. Si Samuel. Ay, dugay na. Dugay na sila nga wala kay K5 John. Sila na ni Kwan, ni Puldihada, hindi man. Do bati ko. Ang katapusan si Kwan, no? Catriona Gray. Ason before gani kay Catriona si Pia Works Back. Pia Works Back. Dason una to sang una sino gani. Bala mo mga Miss Universe ni imo ni linya. Okay, kon ikalima na siya ti kampiyon Okay, kita mo man ang Pilipinas. Ako gapati ko yang matahom giman yang mga Pilipino. Yes. Mga Pilipina. Oo, kita man nato. Taon ka ng Pilipina pa? Siyempre, pauri, bala ang mga Pinay kay 5 John. So, lawagay na subong, pwede natin ma-live sila dugay-dugay? Balay subong kay 5 John, mag-question and answer sila. Mag-question and answer sila. Then, after question and answer kay 5 John, dito na kuwaon sa ila ang magdaog kay 5 John or ang top 3, yes. Sa top 3 karon pwede mo kita masignalan kung pwede natin ma-live ba? Yes, syempre. Miss Universe kay 5 Wayne Sinyeres. Doga ka kita ka ginutong kita Miss Universe. Miss K5 ba kita na? Cover lang live ba? Wayne Sinyeres, K5 Miss Universe.
Ay, okay ka K5 John. Si Gloria Diaz gali. Gloria Diaz ang number And 1. si Margie Moran. Gloria Diaz, Margie Moran, Pia Wurtzbach. Pia Wurtzbach, kag And si Catriona. Catriona Gray. Catriona Gray Dihada. Oo. Soon. Soon. Sige, kabay pa ha, nga makuha na to ni ang Miss Universe 2025. Signal ka lang di dugay-dugay, K5 Wayne. Yes, sure. Na iniisi ka K5, Wayne Zirudo Señeras para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. News FM Flash Report. Dariwar ang aton sining Flash Report, no? Top 5 ng Pilipinas ha. Si Maria Atisa Manalo. Kampiyon kabay pa nga makuha naton ang Miss Universe Crown 2025. Mga ka-K5. Sanbay kay any moment from now, hindi na malabutan na launa, mabalaan na nato ni ang Miss Universe 2025 mo. Basta Pilipino gani, basta Pilipina gani, tig na pabugal nato na. Hindi ka Pilipino, hindi ka Pilipina, kung wala mo ginapabugal ang imo kaugalingon. Laban Pilipinas! Laban Maria Atisa Manalo. Sa paa, imulat ng iyong mga mata, kay sarap ng buhay natin. Ambal gani ni Serbini Hermano niya, paano siya maperde kay Manalo na gani? Kampiyon niya argument sa Serbini Hermano ha. Sa apelido pa lang manalo na mo, panalo na. Manalo na si Maria Atisa. Manalo na si Maria Atisa sa Miss Universe 2025. Dilat ang mata, may mga taong tinatalian, sariling kamay at paa. Samtang wala pa, no, ang latest naton subong kay mainit yung maiso mo ning flood control bla. Flood control, mga maanumalya nga flood control kag may shake up sa kabinet naman ni President Marcos. Sino naman ang magwa, sino naman ang bago? Ang kilala ko galing kag anay sekretary, ginaopiran sa mga posisyon pero ay ginabaton man. Ay ginabaton sa kilala ko tani. Bugal man sa mga Ilonggo no? Pero daw ay ginabaton do tanan nga kabinet posisyon nga ginabangkantihan, gina-offer sa iya. Pero gina-decline niya. Gin-text ko naman siya kapon, sir, may kuha naman ko noon, ikuti anong imo. Nya, tamaran ako na. Pero gali ko isa may mga kuhan bla, may mga pagbago. May amo nang natawag sa kilala ko niya, time has changed. So, ang Department of Public Works and Highways kagang ICI, Independent Commission for Infrastructure, amo gani ni nga dapat ni i-abolish na ning ICI. Total recommendatory man lang ang ila sining posisyon. Duplication ini. Ihatag na lang sa ombudsman. Ma-recommend pa sila, makaagim lang gyapon sa ombudsman. Ombudsman ma-imbestigar man lang gyapon, no? Uyang chimpo. Amo na nga may nag-question sa Korte Suprema sang parte ni sa ICI. So ay pro pa ini madesisyonan. By the way, ang inambal naton nga may shake up naman sa kabinet ni President Marcos. Kagamo sang politika no. Kagari pagid. Basi kuno may bago naman nga liderato sa Senado. Basi kuno may bago nga liderato sa Senado sa palabuton. Ang daw masyado katunog ngala ni si Senator Alan Peter Cayetano. Magabulos kuno kay Senator Vicente Soto III. Ayon sa ating bubuwit nato na sa Manila, mga kilala naton to nga mga political observers, political analyst ka mga katapos sa media. May mga balita, gugong balita subong dito sa Senado, nga may base kuno may bag-o nga liderato naman sa Senado. So bantayan nato na kung bala matuod ini nga masunod nga Senate President si Senator Alan Peter Cayetano, matuod bala ini. Pero may nagambal nga niya babakod man da ang liderato ni Senator Vicente Soto III. Kaya ginasuportaran siya sang
sang majority sa mga senador. Iti simple nga majority 12 plus 1. Kung may 3 sika, makuha mo na ang Senado. Dosi mo simple nga majority 12 plus 1. Kag subuman ang House of Representatives. Mga 3 pa lang kabulan si Speaker Faustino Bujidi III sang Isabela. Pero may ugong-ugong naman nga may base, may change of leadership sa House of Representatives o kon sa Kamara. Ang matunog ang kalan subong si Antipolo 1st District Representative Ronaldo Puno. Ang maning mga bati-bati man sa mga aton nga bubuhit sa Metro Manila. Ang bubuhit naton to mga political observers, no? Political observers, subong man mga political analyst kag mga katapos ang media. Ara na kay 5 Paul ano ni live ni questions. Pamatian naton pwede naton ma-live na subong ang Miss Universe 2025 diri sa K5 News FM Iloilo. Standby. And why did you issue would you talk about and why did you choose that global issue? First of all, สวัสดีค่ะ Hello, hola. If I were to speak in front of the United Nations about the SDGs, I would choose women equality. Because I believe that all of us deserve respect, kindness, and same equality as other genders. And we deserve the same respect in the workplace as well as the same home. And I encourage you all to speak for your voice, raise your voice for women equality. Thank you. Thank you very much. Miss Thailand, everybody. Next up, please, Miss Philippines, would you step forward and please choose a question. Thank you. Congratulations. Thank you very much. You have chosen Judge 7, Minnie De Loyi. Hi, Miss Philippines. How are you feeling? Really good, excited. My question for you today is, as a global ambassador or citizen, what will be your contribution to humanity? Now, I want to be the hope of people. I come from a very poor background. I started pageants at 10 years old to put myself through school and to lift my family out of poverty. And if there's anything that I want to show the universe, I'm here right now. I'm standing as Miss Universe because I was able to get myself out of any situation because I was hardworking, I was persistent, and I fight for what I want. Thank you. Ladies and gentlemen, Miss Philippines. Thank you very much, Miss. And now I'll ask Miss Venezuela to please step forward and choose an envelope. Thank you very much, Miss Venezuela. Congratulations. Thank you very much. You've chosen judge number 4, Andrea Metza. Hello, Miss Venezuela. My question is, in a world where cultural differences can separate people, how would you choose your platform to promote empathy and understanding between different cultures? Sawadee ka, Thailand. Thank you so much for your question. I thank God that I had been given the opportunity to live in different continents of this world. So I have a broad view of the different cultures and an understanding of how to have empathy with the people, how to communicate, and how to break those barriers of language. I believe that this platform gives us access to every corner of the world, and it teaches us that us as women with a voice and being a role model, it is our future, the children, the elder, the people that see us, that hear us, and we depend on making the difference. Thank you. Thank you, Ms. Venezuela. And I will now ask Miss Mexico to please step forward and choose a question.
Congratulations, miss. Thank you very much. You have chosen judge number 1, Dr. Nak Chalita. Hola, Miss Mexico. Sawadee ka. In your perspective, what are the challenges of being a woman in the year 2025, and how would you use the title of Miss Universe to create a safe space for women around the world? Thank you for your question. As a woman and as Miss Universe, I will put my voice and the power in the service of others. Because nowadays, we are here to speak out, to make change, and have everything with fear. Because we are women, and the brave ones that stand up are the ones that will make history. Thank you. Miss Mexico, everybody. Yes, Miss Cote d'Ivoire, please step forward and here's a question. Congratulations. Thank you so much, Miss. You have chosen judge number 6, Sharon Fonseca. Hello. Education today focuses on knowledge, but not always on emotional skills. What emotional skill do you think should be taught to every child in school, and why? Well, as a woman who has a foundation on education, I think it is important that we teach young girls to love themselves. That is why my slogan is assume your identity, because if you love yourself, if you have confidence, you can walk into this world and you can shine. So I will urge every young man and every young woman to love yourself first, be who you want to be, and shine. Thank you so much. Miss Cote d'Ivoire, everybody. So the top 5 have all answered their judges' questions, and their fate now rests in the hands of the judges. We'll come back for their final question after the break. But first, we have another look at how the delegates spent the last 2 weeks in this beautiful country. We'll see you soon. Kariwar ang questions and answers portion sa Miss Universe 2025. May tsansa ang Pilipinas. Hindi lang daw may tsansa gid kay manalo na. Manalo na si Maria Atisa Manalo. Standby para masunod natin commercials kita na K5 Paul. Pagbalik mabalik man tayo na K5 Paul dihada. Please take it away. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa agalabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumarkos sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards. Nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang ka bulan nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado epektibo para mismo. DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. Mag DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos
Taas ang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyal, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, dayan ko mangi, kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C, epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Miski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako nga allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas sarungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM 11 Mbps. Balikan natin kung sino na daog sa top 5. K5 Paul. So, let's get to work. Miss Thailand, I'd like to start with you. Ladies and gentlemen, Miss Thailand, please step forward. Congratulations. Miss Thailand, if you win the title of Miss Universe tonight, how would you use this platform to empower young girls? I believe that everyone who has been through all the struggles, failures, anything in life, we can get back up. It's not about how you fail, but how you rise up. I would encourage you all to be your own hero, to light that light within yourself and light it on others. And if we come together, lift each other up, the world will be a much better place. And I encourage you all to never fear. I am standing here as your next Miss Universe, and I hope to be. Thank you, Miss Thailand. Miss Philippines, I'll ask you to please step forward for your final question. Hello, how are you? And congratulations, Miss. Miss Philippines, if you win the title of Miss Universe tonight, how would you use this platform to empower young girls? I work with an organization called Alon Academy, where we work with
young people, to provide them opportunities, to make them realize that it doesn't matter what your life circumstances is, it doesn't define where you will go. And I want to continue working with Alan Academy in a bigger platform like Miss Universe to pursue making sure that people who come from low-income backgrounds are given the same opportunities as everyone else. Thank you. Thank you very much. Miss Philippines, everybody. Thank you. And I will now ask Miss Venezuela to please step forward and answer your final question. Thank you very much, Miss. How about a round of applause for Miss Venezuela, everybody? Thank you so much. Miss Venezuela, if you win the title of Miss Universe tonight, how would you use this platform to empower young girls? I believe that education and communication go hand by hand to influence positive activity from the girls, from the children, for everyone that watches this platform. I'm standing here because with my life experiences, I've been able to become the person I've wanted to be. And this is the representation of a woman that's determined and with her conviction, she's reached her goal. And that is what I want all the girls to search for. Thank you, Thailand. And thank you. Miss Venezuela. I will now ask Miss Mexico to step forward. Ladies and gentlemen, a round of applause for Miss Mexico. Thank you very much, Miss Mexico. Your final question. If you win the title of Miss Universe tonight, how would you use this platform to empower young girls? As Miss Universe, I will say to them, believe in the power of your authenticity. Believe in yourself. Your dreams matter. Your heart matter. And never let anyone make you doubt about your worth. Because you're worth everything. And you are powerful. And your voice needs to be heard. Thank you. Ladies and gentlemen, Miss Mexico. I will now ask Miss Cote d'Ivoire to please step forward for her final question. Miss Cote d'Ivoire, if you win the title of Miss Universe tonight, how would you use this platform to empower young girls? Well, as an ambassador and as Miss Universe, I would want to be the face of a representation of a new generation that mixes culture, that mixes modern and traditional. I want to be the face of a new era of women that are bold, that are leaders, that are unapologetic about who they are. If I'm Miss Universe, I want to be a role model for all the young girls and let them know that you too can make it. Go in those rooms where you think you don't belong, shine, and make sure you assume your identity. Miss Cote d'Ivoire, everyone. Thank you all for your answers. We really appreciate it. Now, ladies and gentlemen, delegates have traveled from all over the world to be here in Thailand. I cannot believe this incredible event is nearing an end. I love it here in Thailand so much, I don't want to go home, but I guess I'll have to book my flight back to the United States anyways. But which air operator? If only one of Miss Universe's sponsors was one of the world's greatest airlines. Cue Philippine Airlines commercial. Fly with Philippine Airlines and experience care that gets you there to its breathtaking. Okay, Paul, komersal kita, mabalik kita liwat kung magabalik naman sila. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kay sang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. Congratulations! Ryan Panase, sang barangay Tanza Bonifacio City Proper. Kay ikaw ang nagdaog sang bago nga rice cooker kag 700 pesos sa K5. Takop ka! Ilunggo mo promo! Salamat kay Dr. Rameloy kag sa mga staff sang K5 kag sa DTX Coffee. Mamate, mamoy pala kung kamo man malabayan kag malakpan ka mo sang K5. Gani mga ka-K5, ano pa ang ginahulat nyo? Patuduhin na ang inyong mga radyo kag magpamatik pirmi sa K5 News FM Iloilo. Kay basi kamo naman ang masunod nga madakpan kag makadaog sang dalaguan nga papremyo sa Dakop Ka Ilonggo Mo promo sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Dakop ka, kay nakatuto ka. May daog ka! Mangunguma, bisitaha ang imo talamnan. Agud malikawan ang peste kag pamalatian. Ginapanugyan sa Department of Agriculture Western Visayas sa mga mangunguma nga magpatigayon sa integrated pest management. Nakip diri ang paggamit sa biological control agents batok sa mga peste kaangay sa waya-waya, tamasok, leaf blast, bacterial leaf blight kag madamo pa nga iban. Preparahon sang husto ang talamnan kag magpatigayon sa nagakaigo nga pagdumala sa patubig kag pagsab og ukon pagpatanom sang binhi. Agud malikawan ang insidente sa pameste. Mag-report nila yon sa DA Regional Crop Protection Center sa tion nga may makita nga peste sa palayan. Hindi na paghulaton nga magtuga pa ini sa lapnagon nga kahalitan. D3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok at sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3
eksperimento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. 11 Mbps. Balik kita sa aton live coverage sa Miss Universe 2025. So please, give it up for your reigning queen, the 73rd Miss Universe, Victoria Kia Taivi! Saying farewell today, I stand here with a heart full of gratitude and a purpose stronger than the day I began. Miss Universe has been more than a title. It has been a journey across countries, cultures, and countless stories that have shaped me in ways I never expected. I arrived in places with only a suitcase and a mission, but I left with names, faces, and lessons that witnessed my heart. I have learned that service isn't a slogan, it's a daily choice. In classrooms, hospitals, community centers, and homes around the world, I witnessed courage, dignity, and hope. I saw how education, health, and opportunity transform entire communities. I learned that when we truly listen to each other, we don't just connect, we grow, and we grow together. Travel taught me that beauty lives first in people. History taught me that love endures. Nature taught me that protecting our world is a part of the responsibility we share. And women everywhere taught me that sisterhood is a force. We're not just part of a society, we're architects of our future. Our leadership moves economies, heals the vision, and lights the way forward. Some of my most precious moments weren't on stage, but in tears shared with the people I met, in whispered encouragement between women who made the room for one and another, in volunteers stacking chairs long after events ended. Those moments reminded me that purpose is lived, not worn. To every woman and every little girl watching, you're a beacon of light. Your lights need no permission. Use it boldly. When one woman shines, the world shines brighter. Titles end, but purpose does not. This year gave me more than a crown. It gave me a mission. I will keep listening before speaking, serving before shining, and working towards a world where dignity is non-negotiable and every woman is free to lead. To my family, my team, the Miss Universe organization, and every single person who welcomed me with open arms, thank you. You changed me. And to the next Miss Universe, may the crown reveal not just its beauty, but its meaning. Your unforgettable journey begins now. With love, humility, and a hope for a brighter future. Thank you. Forever and always, your Miss Universe 2024, Victoria. Let's hear it one more time for the sensational Victoria Kia Taivi! Does wear the crown with pride. Speaking of the crown, I've got something special for you right now. Yes, it's a sneak peek at this year's beautiful creation, sponsored and made by Jewelmer. Ladies and gentlemen, please take a look.
At daughter of naturopathy, DTX 500 Health Alert. At ngayon, narito si Doc June Alcazar, DTX 500 Health Alert. Welcome na naman sa ating programang Health Alert, hatid sa atin ng DTX 500. Kasama pa rin po yung isa sa Certified Naturopathic Practitioner sa Pilipinas, Doctor of Naturopathy, Doc June Alcazar, para magtalakay na naman na makalaman kung paano po natin pangalagaan ang ating katawan kasama ang DTX 500. At lalong-lalo po mga kaibigan, isang good news na naman po ang ating mapapakinggan sa araw na ito sa isang user, sa isang sumubok kung gaano katotoo at kaepektibo ang DTX 500 na kung saan meron pong allergy, pamamaga ng paa, na tulungan sa pag-inom ng DTX 500. DTX 500 Health Alert. Rosalinda Risco, nakatira po sa Bukana, Iwahig, Puerto Princesa City. Ang naging sakit ko o karamdaman ay allergy. 2 araw, 3, nagsimula na po na kumikipis yung namamaga yung binte ko. Hanggang tuloy-tuloy na po yun. Isang bisis nga po na na nagbalik kasi kumain po ako ng bawal. Pero nagbalik po ako kay Doc ulit. Nagpa-check up ako. Then sabi ni Doc, sa sunod pagbalik mo magagaling na yan ha. Kasi sayang po yung pera mo pag hindi ka magsunod sa binabawal sa iyo. Kaya nagpapasalamat po ako kay Doc. Kung sa lahat, nagpapasalamat din ako ng malaki sa Panginoon dahil nagagaling po yung allergy ko dahil sa mga resita ng gamot, DTX 500, para po sa akin, para po sa aking mga kapatiran o mga kababayan. Nagpapasalamat din po ako ng malaki dahil po sa mga gamot na ito, DTX 500, nawala na po yung pamamaga ng mga binti ko. Pati mga katawan ko nga po noon, pati likod, mga braso, mayroon na po itong mga allergy. Pero dahil po sa mga gamot na giresita po sa akin ni Doc, DTX 500, ay doon po nagsimula po ako na gumagaling hanggang ngayon po. DTX 500 Health Alert. Ayan po mga kaibigan, ang isang patunay kung gaano po kaepektibo ang DTX 500 na kung saan meron pong pamamaga ng paa, pamamaga ng katawan dahil po sa allergy na tulungan sa pag-inom ng DTX 500. Kaya po sa mga kabayan po natin dyan na meron din pong pamamaga, pangangati because of allergy, ito ang kapsula ang para sa'yo dahil po ang DTX 500 ay may taglay na anti-allergic properties at lalong-lalo na anti-inflammatory properties na tumutulong para maiwasan ang pamamaga sa loob at labas ng katawan. DTX 500 mabibili na sa mga pharmacy na malapit po sa inyong mga lugar. At para sa mas epektibo na kombinasyon, uminom ng DTX 500 at Mighty C, ang alkaline na vitamin C. DTX 500, ang pag-inom ng alak at paninigarilyo ay nakakasama sa katawan. Dapat mayroon kang panglaban ang DTX 500. DTX 500 sa umaga, tanghali at gabi. DTX 500, ang protection mo sa kalusugan. Ang DTX 500, araw-araw mabibili sa mga butika. DTX 500, lumana mo na ba ang paningin mo? Hirap na sa pagbasa? Huwag nang antayin lumala pa. Ang DTX 500 agad para labanan ang free radicals na sumisira sa iyong mata. DTX 500, pampalinaw ng mata. DTX 500, mabibili sa mga butika. DTX 500 Health Alert. Sa mga kababayan naman po natin na mahilig magkape at hindi buo ang araw kapag hindi nakakapagkape, ito ang coffee na dapat tangkilikin mo, ang DTX Herbal Coffee. Dahil ang DTX Herbal Coffee, ito yung oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na 2:00 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalikan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News.
At sa ulo ng mga nagbabagang balita, dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, pinatawa ng habang buhay na pagkakakulong. DepEd Antique patuloy ang paghahanda sa APAM 2025, mahigit 4 million pesos sa inilaang pondo. Tatlong lalaki natabunan ng landslide sa Kabugao, Apayawa, 2 patay, 1 nawawala. Samantala, NPA leader na namatay sa engkwentro sa Haro, Leyte, sospek umano sa brutal na pagpatay sa isang sundalo sa Abuyog, Leyte. Gayun din na dating mayoral candidate at negosyante patay matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa Rojas City, Capiz. Menor de edad na sospek sa pagpatay sa CHO head sa Hingog City, nilinaw na kusang sumuko sa kapulisan. Bahay sa bayan ng Banga sa Aklana, nilamo ng apoy. At halos kalahating milyong droga nasamsam sa bayan ng Dauina, Negros Oriental. Samantala, DA kumpiyansang mananatiling mababang presyo ng sibuyas ngayong holiday season. YTC Network News. YTC Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang MyTC Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News Zavang sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, pinatawa na ng habang buhay na pagkakakulo ng Pasig City Regional Trial Court ang pinatalsik na alkalde ng Bamban Tarlac na si Alice Guo at 7 pang kapwa akusado dahil sa kasong qualified human trafficking kaugnay ng Philippine Offshore Gaming Operation o POGO sa Tarlac. Nasa 16 ang akusado sa kaso at 8 ang convicted sa inilabas na desisyon ng Pasig RTC Branch 167 presiding judge Annalyn Medes Cabilis, guilty sa nasabing kaso si Guo at 7 iba pa na pinagbumulta rin ng tig 2 million pesos. Nabati na dumalo si Guo sa promulgasyon sa pamamagitan ng online hearing habang nakapiit sa Pasig City Jail Female Dormitory. Noong June 2025 ng pabora naman ng Manila RTC Branch 34 na mapatalsik si Guo sa puwesto sa pamamagitan ng instant petition for quo, waranto na inihain ni Solicitor General matapos mapatunayang si Alice Dial Guo at Guwaping ay iisang tao lamang. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, DepEd Antique patuloy ang paghahanda sa APAAM 2025. Mahigit 4 million pesos sa inilaang pondo ang kampyon na balitang yan. Hatid kay K5 Family Palanog. Patuloy ang preparasyon ng Department of Education Division of Antique sa paparating na Antique Provincial Athletic Association Meet o APAAM 2025 sa December 4 hanggang 7, 2025. Ayon kay Dr. Oliver Servillon, Sports Development Officer ng DepEd Antique, nasa mahigit 4 million pesos ang pondo para sa implementasyon lamang ng aktibidad dahil may kanya-kanyang pondo ang bawat cluster. Ngunit nag-augment din sila ng 150,000 pesos sa mga cluster para tulungan sa kanilang mga gastusin. Pinahayag ni Dr. Servillon na tinatayang 500 na mga delegasyon sa bawat cluster ang sasali kung saan kinabibilangan ito ng mga estudyante, coaches at chaperone. Sa cluster 1, binubuo ito ng mga bayan mula sa Anini, Tobias Fornier, Hamtik, Sibalam at San Remeo na mananatili sa Delegate Angel Salazar Jr. Memorial School o DAS GMS kasama ang Cluster 3 na kinabibilangan ng Bilison, Patnongon, Bugasong, Valderrama, Barbaza at Lawaan. Cluster 2 ang San Jose de Buenavista habang Cluster 4 ang Tibiao, Sebaste, Kulasi, Pandan at Libertad at Cluster 5 naman ang Isla ng Kaluya na parehong mananatili sa Antique National School. Ayon kay Dr. Servillon, magdadagdag ng 3 mga sporting events ang DepEd Division of Antique na kinabibilangan ng wushu, wrestling at weightlifting dahil walang mga kinatawan ng probinsya sa ganitong event sa Western Visayas Regional Athletic Association o WEVRA Amit. Dagdag pa niya na ang nasabing mga event ang makapagbibigay ng gold medal mula sa mga higher meet.
State. Nananawagan naman si Dr. Servillon sa komunidad na suportahan ang sports program ng probinsya dahil para din ito sa ikabubuti ng mga kabataan. Para sa Mighty C Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. Network News. Mighty C Network News. Samantala, 3 lalaki natabunan ng landslide sa Kabugaw, Apayao. 2 patay, 1 nawawala. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Mary Loreduque. Nasawi ang 2 lalaki matapos matabunan ng gumuhong lupa sa Kabugaw, Apayao nitong Huwebes, Nobyembre 20, 2025. Kinilala ang mga biktima na si alias Ezra, 24 anyos, residente ng Baguio City, at si alias Nestor, 27 anyos, mula sa Itogon, Benguet, habang ang nawawalang biktima naman ay kinilalang si alias Marlo. Ayon sa mga otoridad, pansamantalang ipinagpaliban ang kanilang search and rescue operation para sa kaligtasan ng kanilang mga rescuer dahil posibleng magkaroon ulit ng landslide. Pero tiniyak ng mga ito na ipagpapatuloy nila ang paghahanap kay alias Marlo kapag ligtas nang bumalik sa lugar. Samantala, nagpaabot naman ng pakikiramay ang lokal na pamahalaan ng Kabugaw sa mga naulilang pamilya at sa mga apektadong residente ng pagguho ng lupa. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Mary Loreduque para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Santiago at buong Northern Luzon. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Gayon din NPA leader na namatay sa engkwentro sa Haro, Leyte. Suspect di umano sa brutal na pagpatay sa isang sundalo sa Abuyog, Leyte. Kabuuan detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Carol Medino. Matapos ang madugong engkwentro sa pagitan ng kasundaluhan at hinihinalang mga miyembro ng New People's Army o NPA, kinumpirma ni Brigadier General Pompeo Jason M. Almagro, commander ng 802nd Infantry Brigade, na ang namatay ni NPA member na si Fidel Lagado o mas kilala sa alias na Ivan Ored, ang suspect umano sa brutal na pagpatay kay Private First Class Aris Ampuan noong taong 2023 sa Barangay Balokawihay, Abuyog, Leyte. Ayon kay alias Rod, dating miyembro ng Squad 1, personal niya mismong nasaksihan ang pagpatay ni Lagado kay Private First Class Ampuan sa liblib na lugar sa Abuyog. Dagdag pa ni Brigadier General Almagro na may katotohanan ng pahayag ni alias Rod dahil nakuha nila mismo mula kay Lagado ang service firearm ni PFC Ampuan. Ayon pa kay General Almagro na si Lagado ay kilala bilang notorious sa pagpatay hindi lamang mga sundalo kundi pati na rin ang kanyang mga kasapi na kanyang pinagdududahan. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Carol Medino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Dating mayoral candidate at negosyante patay rin na matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa Rojas City, Capiz. Balita hatid sa atin ni K5 Roldan Villarreal. Patay ang dating mayoral candidate at kilalang negosyante matapos pagbabarilin ng riding in tandem pasado alas 8 ng umaga sa Premier de Mayo Street, Barangay 9, lungsod ng Rojas. Kinilalang biktima na si Rogelio Nonoy Buaron, isang negosyante at dating mayoral candidate noong 2019 eleksyon sa bayan ng Panay, Capiz. Ayon sa ulat, habang nakatayo sa gilid ng kalsadang biktima, huminto sa likuran nito ang isang motorsiklo na may sakay na 2 suspect at pinagbabaril ang biktima. Dahil sa mga tama ng bala, dead on arrival sa ospital si Buaron. Sa ngayon, patuloy pang isinasagawang hot pursuit operation ng pulisya upang matukoy at mahuli ang mga salarin. Ito si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News.
At menor de edad na sospeka sa pagpatay sa Sage Ojeda sa hingog sa Tinilinaw na kusang sumuko sa kapulisan. Detalye na balitang yan, hatid sa atin ni K5 Camille Marquez. Nilinaw na hingog si PNP na kusang sumuko kamakailan sa kanilang tanggapan ang 17 anyos na lalaki na pumatay sa isang city health officer sa hingog sa loob ng Stark's van na nakaparada sa highway sa Solana Hasaan, Misamis Oriental. Sa pahayag ni Police Executive Master Sergeant Agvi Kainwi na sinaman ang suspect ng kanyang kapatid sa kanilang opisina at inamin nito ang kanyang pagpatay sa biktima na isang 54 years old na miyembro ng LGBTQIA+. Dagdag pa ni Kainwi, pinatay ang biktima sa Hingog City, ngunit hinatid ito ng suspect na minor de edad sa Hasaan sa rutang Claveria at maaaring doon umano itong naglaba at nagpalit ng damit bago iniwan ang van at bumalik sa lungsod. Ito si K5 Camille Marquez para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Cagayan de Oro. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, bahay sa bayan ng Bangaklana, nilamon ng apoy. Kabuuan detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Leonardo Viray. Tinatayang nasa 75,000 pesos ang pinsalang idinulot ng sunog na tumupok sa unang palapag ng bahay ni Jorel Rebelo sa may sitio Minoro, Barangay Pulocatoy, Bangaklane. Ayon kay FO2 Raymond Luce ng BFP Banga, mahigit 15 minuto bago tuluyang napulang apoy at naideklarang fire out. Nasunog ang ilang appliances at kagamitan sa ibabang bahagi ng bahay kung saan posibleng sa isang kwarto nagsimulang apoy batay sa paunang investigasyon. Nabatid na wala sa bahay ang may-ari at pamilya nang mangyari ang sunog kaya't walang naiulat na nasaktan. Hindi rin nadamay ang ikalawang palapag ng bahay dahil yari ito sa concrete materials. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang isinasagawang investigasyon ng BFP Banga upang matukoy ang dahilan ng nasabing sunog. Para sa ITC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. At halos kalahating milyong droga na samsam sa bayan ng Dawina, Negros Oriental. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Shara Homilio. Nasa 444,720 pesos halaga ng legal na droga ang nasamsam sa Barbas Operation sa Barangay Masablod Norte, Dawin, Negros Oriental, alas 2:34 ng madaling araw, Huwebes. Sa ulat, 65.4 gramo ng shabu ang nasabat ng mga operatiba ng Provincial Intelligence Unit ng Negros Oriental Police Provincial Office. Arestado si alias Totot, 58 anyos, may asawa, residente ng Barangay Bunga, Dawin na kinilala ng pulisya bilang high value individual. Nasa kustodiya na ngayon ng Dawin Police Station ang naaresto at maharap sa kaso paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Drugs Act of 2002. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kani si K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Mahigit 250 na katao ang inaresto dahil sa pinaigting na kampanya ni US President Donald Trump sa mga undocumented immigrant sa Charlotte, North Carolina. Ang Charlotte ang isang pinakahuling lungsod kung saan nagsagawa ng operasyon ng Department of Homeland Security kasunod ng Chicago at Los Angeles. Tinawag na Operation Charlotte's Web kung saan kinundi na nito ang mga residente roon. Depensa naman ng DHS na karamihan sa mga naaresto nila ay mga miyembro ng dangerous criminal illegal aliens. Network News. ITC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandaling magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Antique, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Reynard Barcelona Postol sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita, K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM Philippines. Ang kampiyon na istasyon. Champion
lives of the Filipino. Wow! May puso! Panyaga time. Oras sa subong. 12 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo ba na kamo nga sa adobo nga baboy, mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang aslong kag may kagat sang siling labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakook ka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakook sa sarap! Spore Biotic, ang Fortified Probiotic. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotic, gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagan mga ka-K5 ang oras. Last 12:18 na sa hapon. Ang oras kinadulong sa inyo sang DTX 500 de superior antioxidant. Para malikaban nato na makamamatay nga kanser, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikaban nato na mga komplikasyon sa mga balatian sa aton lawas, bangod kay may diabetes kita, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Kay ginakontrol sang DTX 500 ang inyo sini nga diabetes. Kag ginadulong man sa inyo sang kag subong man nagapagsik ikaw, kag nagahubin ka, nagabata ka, kag mahamuok ang imo katulugon kung gabi, kung naka DTX 500 ikaw adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidanta. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Oras sa aton man nga pagpangalagad. Last 12:20 na sa hapon. Ang oras kinadulong sa inyo sang Lift. Lift Dare to Switch. Lift mode na yan. This time check is brought to you by Lift Dare to Switch. Lift mode na yan. 11 Mbps. Kakaroon sa aton sini mga nagapanguna nga mga balita. Ang ginadulong sa inyo sang Avante kag Bilyonaryo News Channel. Nagapangulikta sang perma si House Speaker Faustino Bojidi III. Halin sa mga parihong mga kongresista sa tunga sang hinuring-huring nga may kodita sa Kamara. Nagpakita sang suporta ang House Majority Leader kag Presidential son Sandro Marcos
kag 38 ka mga katapos ang Northern Luzon Alliance. Pinagi sa isa ka manifesto na nakapabagkod sang ila unequivocal support para kay Speaker D kag ang pag-appreciate sang iyang liderato. Kalakip na nagpanguna sa pagpirma sanday Deputy Speaker Christine Singson Mihan kag Francisco Paulo Ortiga di FIP. Gintukod ang alyansa sa mga mamanida halin sa Ilocos Region, Cagayan Valley kag Cordillera Administrative Region. Sa piyak nga tatlo palang kabulan sa pwesto si Speaker D, may mga informasyon na ginalantaw ang Malacañang ngaliwat nga may pag-ilis ang liderato angot sa posibilidad sang impeachment complaint kontra sa kay President Ferdinand Marcos Jr. Samtang sa iban pa nga mga balita, masobra 50 ka mga tulan sang tawo nasalom sa Taal Lake kasunod sa Department of Justice. Naglabot sa kabilugan nga 57 ka mga tulan sang tawo ang na-recover sa liwat nga pagpangita sa mga missing sa bungiro sa Taal Lake sa nagligad nga sinimana. Suno kay Department of Justice spokesperson Polo Martinez nga ang nasambit nga tulan ang nakuha sadtong Nobyembre 6, 17 kag 18. Suno sa iya 25 ka mga tulan ang nakolekta sang Nobyembre 6, anom sadtong Nobyembre 17 kag 26 sang Nobyembre 18. Una nga ginpahayag ni missing sa bungiro whistleblower Julie Dondon Patidungan nga masobra isa kagatos ka mga manugbulang o kon sa bungiro ang ginkidnap, ginpatay kag ginaboy sa Taal Lake. Samtang sa iban pa nga mga balita, hirit nga interim release ni former President Rodrigo Duterte magadesisyonan sang ICC o kon International Criminal Court sa Nobyembre 28. Magagwa ang desisyon sang Appeals Chamber sang International Criminal Court o kon ICC sa Nobyembre 28 ang apilar ni Anay President Rodrigo Duterte para sa iya nga interim release. Base sa ginpagwa nga scheduled pagadesisyon, pagadesisyonan sang Appeals Chamber ang hirit sa sang paghilway kay Duterte sa masunod nga mga inadlaw sang Biyernes alas 10:30 sang aga. Madomdoman nga ginbasura sang ICC pre-trial Chamber 1 ang hingyo nga interim release ang Anay Presidente sadtong Septembre 26 rason para mag-apilar ang defense panel sadtong Oktubre 14. Si Duterte ang nagapangatubang sang kaso nga crimes against humanity kag nagapabilin sa ICC detention facility umpisa sadtong Marso matapos nga gin-turn over sang gobyerno sang Pilipinas. Sa iban pa nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Abante kag Bilyonaryo News Channel. Gin-konfirmar sang ombudsman ang ila ginaimbestigaran si Anay Pampanga Representative Aurelio Dong Gonzales. May kangtanan sa 1.6 kabilyon ka pesos nga nakuha nga kontrata sang AJ Gonzales Jr. Construction and Trading Company Incorporated dalin sa mga proyekto sang Department of Public Works and Highways. Suno sa agenda exclusive report sang Bilyonaryo News Channel nakita sa Securities and Exchange Commission filings. Ginpamunuan sa mga bata ni Gonzales ang kumpanya sadtong 2016 kag base sa DPWH records
Siyam ka mga kontrata halin sang 2017 to 2025 ang may kantidad nga bilyon ka pisos. Ang iban diretso pang gin-award sang Central Office. Ginpahayag sang ombudsman nga kabahin ini sang crackdown sang mga kontraktor. Ginbato naman ni Gonzales ang investigasyon apang ginpamilit sini nga wala ini sang ihibalo na mayara sang investigasyon na. Kagaron sa aton sini katapusan ng mga balita na ginadulong sa inyo sang Abante Bilyonaryo News Channel. Ginpahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya na pasakaan sang kaso si Anay House Speaker kag Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez angot sa flood control scam sa masunod nga anom ka tubtob siyam ka bulan. Apang kaina napasaka na ini. Ini mo ni Rimulya ang pahayag sa isa ka forum tuhoy sa flood control scandal kagin organisar sa University of the Philippines College of Law sa Bonifacio Global City sa sininga Huwebes, Nobyembre 20 suno sa report. Amangkot man si Professor Winnie Monsod kay Rimulya kon mapasakaan sang kaso sa kontra kay Romualdez angod sa flood control scam kag positibo nga nangin sabat ni Rimulya. Ginsiling ni Rimulya nga ginalantaw man sang ombudsman ang iban pa nga mga anggulo sa flood control scandal apang nagpamalibad ini nga maghatag sang iban pa nga mga detalye. Ginpahayag man ni Rimulya nga hindi siya makapasaka sang lawsi nga kaso. Kag siguraduhon niya nga may dokumento kag solido nga ipasaka nga kaso apang wala pa sang sabat diri ang kampo ni Rimulya. Ag subong lang adlaw ang DPWH kag ang Independent Commission for Infrastructure ang nagrekomendar na sa pagpasaka sang kaso nga plunder ang iban pa nga mga charges kontra kay Anay House Speaker Martin Romualdez kag former ako Bicol Representative Zaldico. Kakamuyad to ang mga kaundan, mga detalye sa mga nagapanguna nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Abante Bilyonaryo News Channel. Aton sini nga pangalaga di-check tabi ang recap report ni K5 Wayne Sigueres, K5 Paul parte sa resulta kay Mexico ang Miss Universe 2025. Mexico nakakuha ang Pilipinas ti pang tatlo lang. Hindi ko madugangan naton ang corona nga makuha naton sang Pilipinas. But matahom kag maalam ang nagrepresent sang Pilipinas nga si Maria Atisa Manalo. Congratulations amo na galing kay ti kon pilion ka gani isa lang gadaog mo no, isa lang ti ini pwede nga tanan kamo daog. Ang pinaka-importante da nga ikaw ang nagrepresentar sang imo sininga nasyon sa pagwapa-gwapa kag paalam-alam nga Miss Universe 2025 74th edition. Oras ato niya pagpangalagad, las 12:30 na ini nga portion ginadulong sa inyo sang Ditribayo, di antiviral kag antibacterial specialist para malikawan naton ang trangkaso hilanat sipon kag ubo. Maginom kita sang Ditribayo adlaw-adlaw. Ang Ditribayo ginapatay niya sini ang mga bad bacteria, mga punjay kag mga parasite sa aton sini nga lawas. Ang ginapabilin niya nga healthy kita mga kakifay. Ditribayo, di antiviral kag antibacterial specialist para malikawan naton ang trangkaso hilanat sipon kag ubo. Bangod kay may Ditribayo o kon may extra virgin coconut oil kagin paamanan sa vitamin D3.
Baon na to na ang detalye ha sa pangkampang kabilugan nga resulta sa Miss Universe 2025 74th edition. Upod sa kay K5 Wayne Zerodo Sinyeres. K5 News FM Kampiyon Report. Miss Universe ang K5 Wayne, please proceed. Yes, na K5 John ang as expected. Madamo sang na ano? Abi ko kani Thailand mo. Oo. Ay pay kay kay Hambalila kung Thailand kay K5 John for sure ang mangin controversial naman yes, kay syempre sila ang naga-host sang amo nga event kay K5 John. Pero no bisan bisan kung kaga-host kagali mo kay mo chance nga mag Miss Universe hindi man hindi unfair man para sa representative o kung represent sang Thailand nga hindi makuha kay taga Thailand siya. Kaya naman kay K5 John kung napamatudaan niya man niya deserving siya sa crown. Why not? Yes. Pero kung ako deserving ang Thailand. Kung ako mas deserving ang Philippines. Yes, syempre. Ato na pambato kay K5 John. Ato na ya. Pero ang antes man ang lawag bala kay K5 John ginpakita man ni Atiza Manalo ang iyang beauty and brain kay K5 John, and of course ang confidence niya bala sa sa Miss Universe pageant stage. Pero amo na fall short lang kay K5 John and nakuha iya ang third runner up kay K5 John. So mga kay K5 ang nakuha gid o kon ang nakakuha sang corona ang pambato sang Mexico ang si Fatima Bush ang ngalan niya kay K5 John. Then ang first runner-up naman ang pambato sang Thailand, amoy na ang manok ni K5 John, si Pravinor Singh. Sawadika. Yes, Sawadika. And ang second runner-up kay K5 John ang tiglawas sang Venezuela, si Stephanie Abasali. Kag ang fourth runner-up ini ang ang doon na pabilib man ako kay K5 John sa iya balang question and answer portion kay K5 John ang taga Cote d'Ivoire ang do very na kita na sa pronunciation. No kanami man siya no manami yes, sabat. Ang si Olivia Yase kay K5 John. So amoy na ang nagdaog is ang pambato sang Mexico kag ang aton nga pambato sa Pilipinas not bad man kay K5 John. Third runner-up. Yes, 120 candidates no naka-ikatlo siya nga sa Miss Universe 2025. Ang representative sang K5 News FM una pa sa number 1. K5 Wayne Sinyeres. Okay, wala siya kontra. Wala siya na kontra. Na pa sa number 1. Manok mo da. Ang mareklamo, patay. Bunon. Charot. Bunon sang balita. Yes. Ang matariwis nga balita kay K5 John. Congratulations no muna kay ti Astalanda. Pero ang importante, top 3 man kagapon kag dako gyapon nga nga dungog para sa pungsod Pilipinas kay K5 John. Congratulations gid sa kay Maria Atiza Manalo. Bisan kay ka nagpanalo, ay importante manalo ang imong apelyido. Sa ang una pa lang daw na siya daan. Kay Manalo na siya. Salamat yun K5 boy. Yes, mga K5 ang ining update ang inadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gikan sa News Center para sa balita sa 11 Mbps. Ini si K5 Wayne Zerodo Sinyeres para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang aton sining update sa Miss Universe 2025 ginadulong sa inyo sang DTX 500 di Superior Antioxidant. Ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ginadulong man sa inyo sang DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa kag of course ginadulong man sa inyo sang Klinika D3 Bio di antiviral kag antibacterial specialista. Ka-star ka bala sa balaon ka matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok.
Taas pa lang imong hilanat kag may kaupod nga sakit sang ulo, pagsukag kag palanakit sang kalawasan. May naobserbaran ka ba lang nga pulang rasis nga nagatubo sa imong guya kag dugan. Ini tanan ang sintoma kon patimaan nga base may dinggi ka gani mag-inom ikaw sang D3 Bio. Ang D3 Bio ang superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Agin paamanan sang vitamin D3 nga pareho nga maayo nga natural. Antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides alin sa extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin alin sa D3 Bio gina-consider isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa D3 Bio pinagi sa iya sini nga medium chain triglycerides ang pag-usar sang vitamin K sa aton sini nga lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo o nadinggi ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium nga gabulig man proseso sang platelet aggregation para malikawan sang lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinuan na og saran para di pagbalayan sa lamok kami dala sang dengue virus. Mag-inom kita sang D3 Bio adlaw-adlaw kag parisa naton sang Mighty C para nga healthy kita. Kung hindi ka gusto magka-dengue, mag D3 Bio ka. Kung hindi ka gusto nga magmasakit, mag D3 Bio ka. Kag subong man mag-inom kita sang D3 Bio kag Mighty C adlaw-adlaw. Check nato na mga report ni K5 Karen Badilla. Aranas K5 Karen, K5 Paul. May katanan sa pagdakop sang minor de edad. Ginkopyaya lang ko no, suno sa ligasyon, ginkopyaya lang ko ng mga mensahe sa messenger sa nagpadala, ginpadala yaman. Ito galing siya ang last touch eh. No, hindi ka kasiling nga ginkopya, ginpadala, hindi ka kasiling mabuot, wise ang record. For the record, di siya ang nabalaan nga nagpadalaman ti kabalo kita nga violation ini sang Presidential Decree 1727 ang pagpadala sang bomb threat. Ati ang penalty sini 5 years imprisonment, multang kwarta plus ang depende sa gravity sang kaso nga ginpasaka sa imo. O check nato na mga detalye sini upod sa kay K5 Karen Badilla. K5 Karen. News FM. Hampion Report. K5 dyan, wala sang bad record sa ila barangay diri sa may city proper. Ang ining 15 anyos nga lalaki nga nag-send sang bomb joke sa ila nga group chat K5 dyan, no, sa Fort San Pedro National High School. Kung mahibaluan K5 dyan, ang ining group chat, do bali iya lang gid ni tani sa mga abyan niya bala K5 dyan, do circle of friends lang gid niya tani K5 dyan. O galing, ang iya nga ginhimo, gin-copy niya ang mga nauna nga mga bomb threat messages kag gin-edit K5 dyan kung sa din ginbutang niya da ang pangalan sang ilang nga eskwelahan, then ginsend sa group chat nila sang iya nga mga abyan. Ti karon kay may isa ini siya ka abyan K5 dyan nga gin screenshot kag posible nga gin crop K5 dyan, no, ang ining picture kag gin pasa sa iban man nga group chat hasta nga naglaptan na K5 dyan, hasta nga nakalabot man sa igtalupangod sang ilaya nga mga manunudlo dira sa Fort San Pedro National High School. Kung mahibaluan K5 dyan, ang ining mensahe ginsend ini sang estudyante mga alas 11 sang gabi November 18. Kag mga 12 midnight sang November 19 K5 dyan, nag-abot ni ang Explosive Ordnance Disposal o kon EOD sang Iloilo City Police Office dito ya sa ilang eskwelahan. Agod nga i-check ang campus K5 dyan, no? Kung sa dinti nangin negative man sa sahi sang mga bomba ang ining eskwelahan. O galing sang November 19, bangod sa masiguro bala ang safety man sang tanan, bisan nga lango-lango lang to gali K5 dyan, gin-suspend gid ang ilang ano yung tawag nga klase kag iba niya mga school activities. Kisunod dire sa punong barangay, actually why kita ginpahanugutan K5 dyan nga
buyagyag sa kahanginan kung diin ini nga barangay kag ang pangalan mismo sang kapitan no para man sa since nga minor ang involved dere kay 5 Jan pero according ni sa punong barangay nga ang ining bata halin ini siya sa broken family. Ang iya da nga upod sa balay nila subong kay 5 Jan, ang iya nga nanay, dan ang mga utod niya kung hindi kita magsala sa information nga nabato naton halin sa kay Cap nga ano ni tawag nga anom inis sila ka magutod, then ikatatlo siya kay 5 Jan. Ano ni gani ang estudyante, ang LGBTQ according sa kay kapitan kag ang ining estudyante naga ano ni siya naga may sports ini siya kay 5 Jan, nagahampang ini siya sang volleyball kag kung kaisa di makit-an dira siya sa gym bala nga nagahuluhampang upod man sa mga friends niya dira sa ilang barangay kag kung iobserbaran may pagkaharas-haras siya kay 5 Jan no suno sa kapitan kag do normal ini suno sa ila nga panggawi sang bata kung upod bala ang mga friends nila ti syempre mga nagali na butawanay pero hindi sila nga maglabot gid sa punto nga kinahanglan siya ireklamo kay 5 Jan sa ilang barangay. Kag na according man diri sa kapitan nga ti ang iya maning nga mensahe sa mga kabataan dira sa ilaya nga barangay kay 5 Jan nga ang pagkahinaras-haras bala kon kaisa ibutang sa insakto nga lugar especially ang ining mga joke sa bumba-bumba ni kay 5 Jan kay tina kung mahibaluan naghatag gid ni sang perwisyo sa tanan nga mga eskwelahan diri hindi lang diri sa syudad sa Iloilo kundi pati man sa probinsya kay 5 Jan. Kagini lang nationwide subong may mga bomb treatment. Yes, correct. Oo. So pamangkot, subong adlaw may nabaton bomb treat kiti kon nadakpan sa ano sa custody man sa gyapon sa WCPD? Yes, correct. Ara siya gyapon kay 5 Jan sa WCPD. So kay ti gin nadakop na siya ang gintudlo nga nagimo sini. Mangkot subong adlaw may nabaton nga bomb treat ang mga eskwelahan subong? Negative kay 5 Jan. Negative. Oo. Do kung ay natas may mabaton nga bomb threat siguro do masulban ni guro. Wala ton na hasta next week kung ay pa. Oo. Di kaya ang ila diri sang mga kapulisan ta nga hindi lang man ni siya mo ang ginasuspetsahan kay 5 Jan. Kaya mo nang rason nga gin crop ya lang no, gin copy ya lang kag gin edit ya. Kag gin padala sa eskwelahan niya nga Port San Pedro muna. Oo. So, pero galing kay may violation sa aton nga kasuguan? Temo ni sa subong, ang ginaulat-ulat naman ang panibag-o nga statement sang ICPO kay do medyo alanganon subong kay 5 Jan no ang kapulisan ta kay sako ini sila especially sa dugang Manila nga investigation. Dapat kay 5 karin matagaan man ni leksyon mo kay nga ti kuno ay ni makita ni kung hindi mapasakaan kaso ni pagwa naton nga ginpasensya lang makuan pagini madamo pagini bomb threat nga mabaton ta sini kung ay isang leksyon nga makuha bla dapat masampulan. Depende na sa mga kapulisan ta kung ano ka bakod ano ka baskog ang ebidensya kontra sining 15 anyos kay 15 years old pwede na papasakaan kaso na. Correct kay 5 Jan. Depende na sa ila pagdeterminar kag sa aton nga maagi pa man sa prosecutor mo no. Oo. Kag mo ni sa subong ang dugang man nga gina-investigate sang kapulisan ta nga ang iban pagit pala nga mga nagapalaptan ni ba si same lang man kay Jan ha kung mga estudyante lang man mismo sang ina nga eskwelahan especially na sa unado nila. Ang anggulo sa mga pulis daw mga estudyante kay daw school related ang mga ginareklamo kag ang mga ginapadalaan. Yes, kag sa unado nila kay 5 Jan ang mga building. I see. So kabay pa nga ma-resolve na ni kag wala na kita sa may mabaton nga bomb threat kay perwisyo sa mga estudyante, mga teachers, ginikanan, kag sang tanan pulis, media, tanan-tanan. Oo. Tiya mo ni sa subong nga adlaw ang after to sang kagabi no sang natumod na ni ang ining estudyante negative gid kay 5 Jan way nakita sa nabaton nga bomb threat. Kabay pataning away na. Salamat gyud kay 5 Karen.
Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients, kangay sang palaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Makoy Espeja, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamong salamat sa report. K5 Karen Badilla. Mabalik kita pagkatapos ginamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Panyaga Time. Oras sa subong. 12:00 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo ba na kamo nga sa adobo nga baboy, mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang aslong kag may kagat sang sining labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakoka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakoka sa sarap. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kag naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang 2 ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may visio. Ang visio nga may D3. Mga butika. Congratulations! Ryan Panase, sang barangay Tanza Bonifacio City Proper. Kay ikaw ang nagdaog sang bago nga rice cooker kag 700 pesos sa K5. Dako ka! Ilogo mo promo! Salamat kay Dr. Rameloy kag sa mga staff sang K5 kag sa DTX Coffee. Mamate, mamuhay pala kung kamo man malabayan kag malakpan kamo sang K5. Yani mga ka-K5, ano pa ang ginahulat nyo? Patuduhin na ang inyong mga radyo kag magpamatik pirmi sa K5 News FM Iloilo. Kay basih kamo naman ang masunod nga madakpan kag makadaog sang dalaguan nga papremyo sa Dako Ka Ilogo Mo promo sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Dako ka, kay nakatuto ka. Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagad ang ining porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 the superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, mag-inom kita sang DTX 500. Adlaw-adlaw bangot yang DTX 500 may pinakamataas nga 1.3 million ORAC units. Pinakamataas sa mga antioxidants.
ang mahatag sa labasta sang DTX 500 mga ka-K5. Malikawan naton ang sarcoma. Isa ini katamalagsahon nga sa isang cancer apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon ilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma. May soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors kagapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sang parte sa lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod tiyan, ini magiho nga joint, tinali nga pagkabali sang tulan bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang cancer. Pag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Ay ang DTX 500 puno ini sang anti-carcinogenic properties. Ang DTX 500 agod mapungka na pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag basiligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols ngalin sa disugard sugar cane extract sang DTX 500 adlaw-adlaw. Samtang ang Mighty C naman sa ka-alkaline nga vitamin C ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capability sa good patyo ng mga guba nga mga selula sa lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate yang maging kanserosa. Hindi na magulat nga magtubo pa ang mga bukol sa lawas, proteksyonan ang kaugalingon. Mag-inom kita sang DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw para siguradong healthy. May dakop si K5 AJ Cordoba ay nadakpan siya. Sinungalan niya sina, no? Ari ang ari si K5AJ, K5 Paul sa aton sining okay ka, may kapi ka sa K5. 5 ari kita naman diri no sa barangay Herios sa distrito sang Lapas. Kung sa diin ang ina nga Tiangyo, wala pa naton makadtuan pero iyang radyo nag-andar ang iyang radyo. So pareho sa aton nga monitor K5. So galing gid na patay kadtuan naton. Ara. Nay mo na di balay? No. Nanay ma-disturbo ka na sa imo. Pwede tala mapatay mo radyo? Para hindi ta makuan Nanay, ano nga radio station na pamatian mo diri? Amo ni sa K5? Oo. Magluwas sa amo sini oras. Ano kapag oras masamiga pamati? Magpapandar mo na. Basta magapon. Saga, sa kagahon pamati ka man na. So nanay, bati mo na dirang ako madakpan ikaw may ara ikaw sang pagdagon? Oo. Galaom ka man? Ang sabagay. Galaom ka man? Galaom mo gay nang lato lang. Oo. So sa subong hindi ka na maglaom? Okay ka. May kapi ka sa K5. Ano mambal mo sa K5 News FM kay Dr. Miloy? Kay ikaw nakabaton diri sang kampiyon nga kape, ang DTX Coffee Mix. Salamat kay sa K5. Kay Dr. Miloy. Abi agdaha diri ang mga kaingod nimo, mga friends mo nagabakal diri sa imo, agdaha nga mamati na sa K5. Oo, mamati. Agdaha sila abi? Wala ang nagabakal sa aton is kanang ganing nga makapareho man mamati na sa K5 kay base dason sila naman ng maswerte Kasi kamo naman sa uli makaswerte. So nanay hindi lang ina magluwas ka pamati ikaw sa K5 gagamit ka man mga produkto ni Dr. Miloy? Oo. Ano nga produkto? Na mga gani DTX DTX 500 tapos isa mo lang ko kung gabakal ko sa ina balang gani isa ning Ditribayo? Oo, Ditribayo na bali duwa lang? Oo, duwa lang. So nanay ka nagagamit ka DTX 500, nagagamit ka Ditribayo, nagapamati ka sa amon, may 3 ka kagipon. May chance kang magdaog sa cash kag appliances sa K5 dakop ka, ilogo mo promo nanay. So nanay, thank you gid kag congratulations sa liwat. Padayon na sa pagpamati kag paggamit sa mga produkto di kalidad ni Dr. Miloy. Mayong aga nanay, God bless. Salamat. Kampiyon! Ano pangalan mo gani? Kampiyon! Dari ora mo yadto nga atong sining winner sa mga adlaw si Lita Lozada. Lita Lozada sang barangay Herios, Lapas. Sa aton sining okay ka, may kapi ka sa K5. 3 ka mga kupon to iya kay ti kapamati sa K5 News FM gagamit siya sang Ditribayo kag DTX 500. So 3 mga kupon may chance siyang magdaog sa dakop ka ilogo mo promo.
K5, dakop ka, ilogo mo promo. Ano kita nga may kapi ka na, pag dakop sa imo, kung may chance ka magdaog sa cash prices, pinakanubo 500, pinakataas 2,000, kag may chance ka pagid nga magdaog sang appliances. Electric fan, flat iron, blender, kag rice cooker. Way kagid perdi, daog kagid tanan. Why nakita kita time, nangapi kita sang DTX Coffee Mix ha, healthy coffee. Amo ni nga kape nga saboroso na, nakabulig pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee, nakakape ka na, nakadetox ka pa. Kag kung gusto nyo creamy coffee, mag pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay, that's why nga healthy. Kag creamy sa kami skim milk, kag may creamer, pre-bio coffee. Sa ngalan sa Damian and Women of K5 News FM Iloilo. Balikay kita sa Lunes, ang inyo ka K5 Jan Sapio. Para sa kampiyon niya balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwala